Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa koborona da·o na·simang niangenga, ma·sie ra·bo channel-ko. Da·alni tarik June-ni 3, 2023, Sombar sal sakantinan salnam. An·chingni skanggipa koborko an·ching niangode, ian Ardent Miller Basaiawmoit Garo Hills-ona re·baa aro ua dingtang dingtang dakgipa manderangko, ba dilgiparangko, ba banoba skigiparangko, ba banoba skigiparangko grongengaha. Uni ja·mano ua photo upload ong·ani ja·manode internet-o bilongen gisik saani ba ka·onangani ba status-rango skatang inanirangko an·ching nikna gita man·enga. Koborrangko man·soani gitade, Shri Ardent Miller Basaiawmoit, jean job reservation-ni bidingo protest ka·a, roster system-ni bidingo protest ka·a. Uni ja·manode, ia roster system-ko aro job reservation-ko sorkarini gita committee tarimingbana nipilna gita nangtaiaha aro uno A·chikrangnaba bilongen kengnigipa ong·a aro Khasi Jaintiarangnaba aro dingtang dingtang community-ni manderangnaba. Maina ia job reservation-ko uni a·selan nipiltaina nangaha aro iani a·selan A·chikrangni job reservation-ba da·ode risk-o ong·aha. Aro je A·chikrangan Assamrangniba ong·achim, uamang Meghalayao skangde kam galna gita man·achim. Indiba da·ode government-ni kamko galna gita uamangba man·jawaha, government-ni gita rakbeen iako beng·ataha. Jemangan galengachim, uamangnaba da·ode neng·nikanide ong·ade ong·genok, aro ia pilakan Ardent Miller Basaiawmoitni bidingo ong·a inenba A·chikrangni gisiko aro NGOs-rangni gisikoba gisik saani aro gisik ding·ani dongkuenga. Indake ong·engon Ardent Miller Basaiawmoit ua an·tangni party-ko VPP, Voice of Public ingipa uni political party-ko tangdoatna gita, bariatna gita aro uni party-ko bilakatna gita Garo Hills-oba kulina gita nanggen ine ua re·bae adita manderangko grongaha, jemangan re·baeba support-ba on·aha aro haida mitamde ia group-o ba ia party-ko support ka·e kuligen, ong·aigen ingipa kattarang dongaha. Uni ja·manode photo-rangba upload ong·jok. Ua upload ong·ani ja·manode ia manderangni bimingo ian chasong gitalni Judas ineba dona. Jean jattangkon pale cha·a. Judasde Jisuko pale cha·a, indiba ia manderangara jerangan Ardent Miller Basaiawmoitko grongenba da party kulina ba party bikotna gita chanchiengachim, ian A·chik jatko pale cha·aming apsanenga, ian chasong gitalni Judas ineba NGO-ni mitam dilgiparang aganaha aro parakata. Mikkangchi ia VPP party-ko Garo Hills-o an·ching nikna gita man·aba donga ine an·ching nikna gita man·enga. Indiba iano join ka·giparangde chasong gitalni Garo Hills-ni Judas ine bimingko donaha. Na·simang photo aro video viral ong·arangkoba nikenggen WhatsApp status-rangoba. Jeon aganenga chinga Shri Ardent Miller-ko grongaha inenbana. Ua photo-ba aditan social media-oba viral ong·chichiaha. Mikkangchi an·ching maidakgiparangko da·o nikangna man·kugen ia Garo Hills-ni ning·ao. Uko ja·man an·ching nikangna man·angaigen, indiba an·ching minggipin koboroni baskana. Minggipin uiatani, ian chandan bolni bidingo ong·a, jemangan chandan bolko ge·na gita am·engachim, uamang ia ka·mao on·gipa number-na contact ka·emingna bi·atna gita man·gen. Da chandan bol pangsani damde 200 ong·a. Aro na·simang baita pang ra·gen ua pangni kri ia na·simangni nokona ra·ange ba sale on·gen. Na·simang ia procedure-rangko call ka·emna golpona gita man·gen. Indiba na·simang skatang Bangalrangni palramramgipako ra·angode ja·mano na·simangna register ka·miting somoio neng·niknaba donga ine uiatenga. Mane ia pangrangko ge·emingna palani somoiode license-rangko nanga, jeko dakna gita register ka·na gita nanggenchim. Ia legally palgipa, da jekon na·simangni mikkango number on·engachim, ianona na·simang phone ka·emna ra·angode, na·simangna ja·mano ia man·dikanirang aro soso jingjing ong·anirang dongjawa. Palmiting somoio government-rangni niamko pangchake iako palna ba business ka·na gita man·gen, jeni daman lakni lak ong·a. Da jemangan ia chandan pangko ba bolko ra·e ge·na gita am·engachim ka·mao on·gipa number-na phone ka·emna uiatpachina. An·ching minggipin koboroni baskana. Minggipin kobor, ia samrangko da·o jaboldamo skatang galanichi ian manderangni janggirangna aro uno cha·ramgipa achakrangnaba bilongen kenggnigipa ong·a. Ia sam jerangan expire ba somoirang batangahachim aro iako jaboldamo galanichi ian dingtang dingtang sabisirangko ra·bana gita am·a aro ia bilongen kengnigipaba ong·a. Je mandean ba je hospitalan ia jabolrangko ba ia medicine-rangko double damo galengachim, uamangni kosako action ra·na nanga inebana da·o NGO parakata. Koborrangko man·soani gitade, Health Minister Srimati Ampareen Lyngdoh da·o order-ko on·aha, je hospital-an ia samrangko jean expire ong·ahachim ba date batahachim, nosto ong·ahachim, uarangko double damo galenga. Aro ia sawa mancha ba badia hospital double damo galengachim, uko sandiemingna sorkarina u·iatchina ine da·o ua team-rangko warataha. Batanggipa Skubar salo ia municipal-ni gari medicine galanirangko nikna gita man·aha. Uni ja·manode MACC ba Meghalaya Awakening Council Citizen-ni founder municipal truck-ko ia jabolrang baksa adita nosto ong·gipa samrangko ra·angako nikenbana sing·doanirangko daka. Sawa mancha iako ra·angenga, sawa mancha iako galenga. Aro Srimati Ampareen Lyngdoh-ni parakatani gitade ia samrangko indake skatang galna gita man·ja. Ia samrangan jerangan nosto ong·achim, uako proper procedure ba niamrang jerangan dongachim expire ong·gipako nosto ka·na ba galna, uko ja·rikna gita nanga. Ia skatang indake galanichide bilongen janggina namja aro sabisiko ra·baa. Aro MACC-ni parakatani gitade ian Ganesh Das Hospital-ni medicine-rang ba samrang ong·naba donga, jerangan somai bataha aro nosto ong·aha. Una agreba dal·bea chanchianide, ia PHC aro CHC-rangde samkon man·jaenga, shortage ong·enga, aro sam sualon tikpiljaenga. Indakmiting somairango ia bang·bee samrangko galako nika ong·ode bilongen dukkoba man·a ineba parakatenga. Ia samkora jakkalgija donachima mamaikema ine uamang sing·doaniko daka. Da·o iani bidingo name koborrangko man·osa nambate ma·sibatgen, an·ching minggipin koboroni i·baskana. Minggipin kobor, Assam Police da·o me·chik saksako skatang dake uni be·en bimangrangko rima, uni ja·manode uni ba·rako kiktoenbana uko photo ka·e da·o ua katenga. Koborrangko man·soani gitade, ia police-ko da·o suspend ka·aha, aro uko rimna gita police-rangan joton ka·enga, indiba bachina katangaha, uko da·ona kingking ma·sikuja ine parakata. Ian batanggipa June jani 21 tariko me·chik aro me·asa mikchagiparang nokoni seke kata, jedakode uamang a·palchi ba mondilo re·angenmana bia ka·gen aro uamang seke kate gipin biapchi re·angemna tom·tom dongemna janggi tanggen. Indake ong·mitingon ia police-rangna kobor sokangaha noktangni gita aro uamang sandiaha. Aro sandimiting somoio uamangko rimna gita man·a. Rimani ja·manode police station-china rimbaenbana uamang name dake uamangko donani pal, ia me·chikko aro me·asako uamang ong·gija dake daka. Da·o ta·raken ia mandeko rimgen, sandiade sandienga indiba nikkuja, aro ua mandeko sasti on·gen ineba parakata. Da·o dipete uko uni kamoni suspend ka·kuenga, uko rakbegipa sastiko on·gen ineba parakata. An·ching minggipin koborona i·baskana. Minggipin aiao inmangipa kobor, da·o mande saksa, me·chik saksako til·ek rana gita, ba ukon rape ka·na gita joton ka·aha indiba ua me·chikni achak, jean ua nokon dongachim, ua ia me·asani, jean uni nokgipako skatang dakna gita am·achim, uni chu·bilgipa biapkon ba private part-kon chiksrangaha. Koborrangko man·soani gitade, ia video ge·sa bilongen da·o viral ong·enga, jeko na·simangna mesokatenga, aro iano mande saksa hospital-chi re·anga, aro bilongen dakchakakoba am·enga. Indiba doctor-rang direct ia mandeko sanna gita jegala, aro pilak doctor-ni room-rangko tala tike donaiaha. Achakba bilongen nambegipa kamkon ka·aha uni nokgipako jokatna gita. Jeo on·chikna gita nangjachim uno on·chikataha aro ia mande da·ode dakchakakoba doctor-rangnikoba man·piljaha. Iano nikna gita man·gen doctor-rangba iano bilongen kusi ong·naba donga. Maina indakgipa rapist manderangkode indakgipa sastiko on·na gita nanga. Jekon police-rangba aro court-ni gitaba on·na man·jachim. An·chingni koborde ianon matchotaha, nisoenggipa sakantikon mitela, indakgipa koborrangko na·simangna salantin ra·baenga, na·simang namnika ong·ode koborko na·simangni ripengrang baksa aro noktangni manderang baksa share ka·pachina. Koborko dontangatna, A·chik a·song tangbangchina.